Oke guys, kembali lagi dengan saya Donald Chopo dalam channel mancing. Kali ini saya mau mendatangi spot yang pernah dapat lele besar itu. Mudah-mudahan wadernya masih ada sini guys. Oke guys, siapa tahu ada lelenya. Oke, lanjut saja guys. Oke guys, lanjut. Ada guys, wader pertama kita guys, langsung disambar, mantul nih guys. Ini kecil guys, kita cari yang besar guys. Oke, lanjut guys. Ada ikan besar guys. Ada ikan kaper guys. Ada ikan kaper guys. Mantul nih guys. Siapa tahu mau makan ya guys. Naik ya guys. Lanjut guys. Makan sama dia guys, makan guys. Makan guys. Wader guys. Jatuh wader. Ini mau makan ya guys. Ini guys. Jalan-jalan dia ke atas guys. Biarin dulu wadernya guys. Kita cari yang besar aja. Kita tahu mau makan dia guys. Oke guys, lanjut. Makan guys, makan guys. Makan guys. Wader lagi guys. Bertubi-tubi nih guys. Oke guys, lanjut. Mau cari itu guys yang besar. Tadi nongol dia. Lihat guys. Ikan besarnya, wadernya mau makan ya guys. Soalnya sih naik lagi tuh besar. Si wader guys. Bukan guys. Ini ikan nyantung guys. Oke guys. Lanjut saja guys. Cari tadi yang ikan koi kayak itu guys. Ada corak-coraknya. Oke lanjut. Makan guys. Agar guys. Agar. Mana tadi ikan itu? Besar sekali. Naik dia. Oke guys. Sambil nyari-nyari lagi. Siapa tahu mau makan dia ikannya tuh yang besar. Lanjut. Guys, wader guys. Oke guys, karena ikan yang besar kamu makan lagi guys. Ini udah sore, udah mau malam. Jadi
Saya tutup videonya sampai sini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe, dan see you next video. Bye.